Helo a chroeso i gyflwyniad Carlam Cymru e-ysgol. Heddiw fyddwn ni'n edrych ar y pwnc hanes. Felly bwriad y cyflwyniad yma ydy'ch arwain chi drwy'r arholiad a fydd ffocws heddi ar uned 3. Felly, beth sydd angen arnoch? Wrth gwrs, bydd angen copi o'r papur arholiad sy'n berthnasol i'r astudiaeth o gyfnod rydych wedi gofrestru amdano. Bydd hefyd angen llyfryn ateb cybac sy'n tua 16 tudalen i sawl tudalen o bapurau llinellau A4. Bydd angen beiro di arnoch, a fysyn ni'n argymell i chi ddod â 2 amlygwr neu uwcholeuedd neu beiro sy'n â lliwiau gwahanol, a na i esbonio pam mae rhain yn fuddiol i chi yn ystod y cyflwyniad yma. Bydd hefyd angen cloc neu oriawr mwyn i chi gadw cofnod o'r amser. Cofiwch nid oes modd i chi wisgo oriawr ar eich person, ond dylse fod rhyw fath o amserydd o flaen y dosbarth neu'r neuadd. Felly beth yw cynnwys yr arholiad hwn? Mae'r arholiad hwn, sy'n werth 50% o'r cymhwyster uwchgyfrannol a 20% o'r cymhwyster safon uwch yn gyffredinol, fel arfer yn cael ei sefyll ym mis Mai ar diwedd y flwyddyn. Mae'r arholiad yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, y fanyleb hanes, a amlinellir yn y sleid hon. Mae amcan asesu hwn yn gofyn i chi ddangos, trefnu a chyfathrebu gwybodaeth a dealltwriaeth mwyn dadansoddi a gwerthuso nodweddion allweddol sy'n perthyn i'r cyfnodau astudiwyd, gan gwneud safbwyntiau cadarnhaol ac archwilio cysyniadau fel y bo'n briodol. Pethau fel achos, canlyniad, newid, parhad, tebygrwydd, gwahaniaeth ac arwyddocâd. Bod 2 adran i'r papur hon, mae'r amcan asesu yr un fath ar gyfer y ddwy, a mae gen i chi ddewis o gwestiynau, ond mae rhaid i chi ateb 1 cwestiwn o bob adran yn unig. O ystyried bod gennych chi awr a 30 munud i gwblhau'r arholiad, cynghorir eich bod yn treulio tua hanner yr amser ar bob adran. Efallai bydd rai ohonoch chi yn gymwys am amser ychwanegol, a os felly, gwiriwch gyda'ch athro beth yw'r amser hwn a cyfrifwch yr amser sydd gennych ar gyfer bob cwestiwn yn unol â hynny. Felly, y prif cysyniadau. Nawr, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n dod i arfer â'r cysyniadau yma a wirioneddol yn ei deall. Nawr, dyma disgyblion o hyd yn dweud fi, dwi'n gwybod beth yw achos, dwi'n gwybod beth yw parhad, ond beth ydy hyn yn cyd-destun hanes? Parhad ydy pethau'n aros yr un peth dros gyfnod. Os yna gyfnod byr dymor, hir dymor, mae pethau'n aros yr un peth. Os yna debygrwydd rhwng efallai cyfnodau gwahanol neu unigolion gwahanol neu meddylfryd o ran gwleidyddiaeth neu crefydd ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig eich bod chi yn dod i arfer gyda'r cysyniadau yma yng nghyd-destun eich pwnc chi. Hynny yw, yn y pwnc hanes mae yna nifer fawr o opsiynau. Felly mae achos a parhad a canlyniad, tebygrwydd, newid, gwahaniaeth, arwyddocâd efallai ychydig yn wahanol rhwng yr opsiynau gwahanol. Felly dewch i arfer ar rhain. Be dwi'n argymell i chi wneud, falle o fewn grwpiau mwyn rhannu syniadau, ydy dod i arfer ar cysyniadau yma trwy sôn enghraifft am parhad yn yr Unol Daleithiau'r America. Oedd pethau'n aros yr un peth, rhyw fath o brainstorming mwyn i chi wirioneddol deall beth ydy rhain o fewn eich cyd-destun chi. Dyma enghraifft i chi. Felly canlyniad, beth ydy canlyniad? Be mae hynny'n golygu? Beth oedd y canlyniad yn hir dymor, tymor byr? Oedd na canlyniad yn effeithio'r cysyniadau eraill? Bosib bod hwn o fewn cyd-destun crefydd, ond falle nath e effeithio'n wleidyddol neu'n ddiwylliannol. Hefyd gyda canlyniad, oedd yn effeithio ar
bawb neu grwpiau penodol, mae hynny'n bwysig iawn i chi pan chi'n traddodi ac yn ateb y cwestiwn ar ffurf traethawd. Felly, hynny yw menywod, y Cymru, y werin bobl ac yn y blaen. A wedyn beth oedd graddfa'r canlyniad yma? Nawr, mae nifer fawr o dasgiau fe allwch chi wneud mwyn asesu graddfa'r canlyniad. Oedd na ganlyniad mawr, oedd na ganlyniad bach yn effeithio'r grwpiau daearyddol, grwpiau, fel i ni sôn, penodol o bobl. Pa mor hir oedd y canlyniad yma i weld yn y gymuned neu yn wleidyddol neu grefyddol ac yn y blaen. Felly ewch ati wirioneddol deall y cysyniadau yma o fewn eich opsiwn chi, sef y pwnc i chi wedi dewis. Fodd bynnag, yn ôl i'r astudiaeth o gyfnod ar gyfer y gweithgaredd yma, ni yn mynd i ffocysu ar canrif yr Americanwyr. Felly gwiriwch, pan i chi yn derbyn eich papur, gwiriwch bod teitl yr opsiwn gan gynnwys y dyddiadau yn gywir, achos fel is i sôn, mae'n nifer fawr iawn opsiynau, mwy na thebyg bydd eich athro wedi gwirio flaen llawn eich swyddog arholiadau, ond mae e werth gwirio yn gloi. Gwiriwch y dyddiad ar amser yr arholiad a hefyd bydd rhif yr uned ar opsiwn i weld ar flaen y dudalen. Felly mae nifer o ddangosoddion y gallwch chi gadw golwg amdanynt, ond bys ni'n dweud y prif beth i chi ffocysu arni ydy'r teitl. A fel ni wedi sôn, os oes amser ychwanegol wedi ei ganiatáu ar eich cyfer, mae croeso chi ysgrifennu hyn ar y papur. Hyd yr arholiad, efallai bydd rai ohonoch chi, fel nes i sôn, yn cael yr amser ychwanegol yma, felly byswn ni'n argymell i chi haneru yr amser, yr cyfnod cyfan o amser a haneru hynny mwyn ffocysu ar naill traethawd. Un o'r pethau allweddol y mae rhaid i chi gadw golwg amdanyn nhw ar ddechrau eich cyfnod adolygu a paratoi at yr arholiad ydy'r defnydd o derminoleg gorchymyn. A dewn ni nôl i hwn mewn ychydig, ond yn enwedig ar gyfer y cwestiynau amcan asesu 1. Mae rhai o'r rhain wedi rhestru ar y sleid hon, a newn ni ddarllen trwy'r rhain yn y man, ond darllenwch nhw'n ofalus ac eto ewch ati sicrhau eich bod chi'n deall nhw. Maen nhw yn wahanol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, ni'n cynghori bod chi yn gofyn i'ch athro. Felly mae'r cwestiynau ar gyfer y traethodau hanes wedi geirio gan ddefnyddio set o dermau gorchymyn. Mae'n bwysig eich bod yn adnabod yr hyn mae'r termau yn gofyn i chi wneud. Mae trafodwch yn wahanol i gwerthuswch. Pa mor effeithiol, pa mor arwyddocaol, pa mor llwyddiannus i ba raddau. Fel ych chi'n gallu gweld, maen nhw yn wahanol a beth sy'n ddisgwyliedig ohonoch chi hefyd yn wahanol yn eich ateb. Felly, un o'r rhai cyntaf ydy trafodwch. Bydd yn cynnig dadansoddiad wedi i gefnogi'r mater dan sylw, a byddwch yn ymdrin â'r cysyniad a bydd yr ymateb yn llunio barn wedi'i chyfiawnhau. Ond be mae hynny'n olygu mewn gwirionedd? Felly byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn ac yn ffurfio dadl sy'n ystyried mewn perthynas a ffactorau posib. Eich nod fan hyn ydy llunio barn gyson a chytbwys sy'n cael ei ategu gan dystiolaeth ffeithiol. Nawr, un tip fyddai wastad yn rhoi i ddisgyblion sy'n astudio hanes ydy sicrhewch bod chi ddim yn newid eich meddwl hanner ffordd trwy'r traethawd. Nawr, o bosib bod chi'n meddwl, wel, wrth gwrs na i ddim newid fy meddwl, ond mae pobl yn wrth i chi draddodi pethau. Cofiwch, mae hwn yn un ateb cyflawn. So dyna lle mae e'n cyfeirio fyna at i chi lunio barn cyson. Ni ddim eisiau chi i drafod yn gweud, dde cael effaith mawr ar bopeth, a bod hanner ffordd trwyddo bod chi'n mynd, wel, na, dde ddim wedi cael effaith, a wedyn bod eich casgliad chi i'r gwrthwyneb a'r cyflwyniad. Felly mae'n bwysig iawn eich bod chi'n ystyried a bod chi yn mapio allan eich ateb. Gyda term gorchymyn fel trafodwch, petawn i'n chi, a mae'n teimlo'n anaturiol iawn, achos chi'n gyfyn iawn o ran eich amser, mae'n teimlo'n anaturiol iawn, byswn ni yn clusnodi rhyw 5 munud i mapio allan eich ateb, sôn am y ffactorau eraill sy'n berthnasol, graddio pethau, sicrhau bod chi'n ymwybodol o'r mater dan sylw, felly trafodwch os mae rôl
grŵp penodol o bobl, y rôl grŵp penodol o bobl hynny bys mater dan sylw, ond y trafodwch ydy'r term gorchymyn. A ewch ati i mapio eich ateb chi 5 munud, a dwi'n addo i chi bydd safon a pa mor y safon a pa mor reinus yw'ch gwaith chi wirioneddol yn gwella o ganlyniad i mapio allan a cynllunio am ryw 5 munud. Iawn, achos mae'n rhoi'r cyfle i chi ystyried pethau, i jotio pethau i lawr ac yn y blaen. Felly mae hynny yn tip byswn ni yn argymell i chi wneud. Nes i sôn i chi ar ddechrau'r cyflwyniad hon fy mod i'n argymell i chi ddod y uwcholeuwyr, highlighters, i fewn i'r arholiad. Y rheswm am hynny ydy eich bod chi'n mynd ati yn y cwestiwn a bron iawn categoreiddio'ch cwestiwn. Byswn ni gyda un lliw yn sicrhau fy mod i yn uwcholeuo y term gorchymyn, sef trafodwch, bod hynny'n glir, bod gen i hynny a bod fi'n deall hynny. Bys ni hefyd falle mewn lliw gwahanol os yn bosib yn uwcholeuo'r mater dan sylw. Bys i angen i fi drafod trwy gydol yr traethawd, achos os ydw i'n anghofio trafod y mater dan sylw, dwi ddim wedi ateb y cwestiwn yn gyflawn. Bys ni wedyn eto yn mynd ati i uwcholeuo y cyfnod amser, cyfnod hanesyddol o amser hynny. Eto, os ych chi'n sôn yn ormodol am bethau sydd wedi digwydd tu allan i'r cyfnod hynny, byddwch chi jyst yn colli'r cyfle i ennill marciau. Wrth gwrs, o bryd o gilydd mae pethau'n berthnasol ac yn gallu cysylltu mewn, ond triwch cadw o fewn y cyfnod amser hynny. Gwerthuswch, term gorchymyn arall i chi. Byddwch chi'n cynnig gwerthusiad wedi gyfnogi o'r mater dan sylw sy'n pennu effaith a neu rôl. Felly eto, be mae hyn yn ei olygu? Felly byddwch chi'n canolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn ac yn pwyso a mesur ei effaith neu rôl yn erbyn ffactorau perthnasol. So eto mae angen i chi ffurfio a llunio barn gyson a chytbwys sy'n cael ei ategu gan y dystiolaeth ffeithiol. Fan hyn hefyd, swn ni yn licio cymryd yr amser i esbonio pa mor bwysig yw bod chi'n dod i gasgliad, mwyn sicrhau bod gyda chi yr ateb cyson a cytbwys yna. Os ydych chi yn colli'ch amser ac yn sicrhau, yn darganfod 5 munud sgen i ar ôl, mae'n bwysig iawn bod chi yn dod i gasgliad. A dyna pam dwi yn argymell yn gryf eich bod chi'n cynllunio eich traethawd o flaen llaw mwyn sicrhau bod gyda chi yr cyfle fel petai i ddod â'r traethawd i ddiwedd mewn ffordd amserol. Pa mor effeithiol? So mae hyn yn wahanol iawn sy'n ni'n dweud i gwerthuswch a trafodwch. Byddwch yn cynnig dadansoddiad wedi gyfnogi'r mater yn mesur ei cryfderau a gwendidau. Byddwch yn canolbwyntio ar y syniad neu'r prif syniad yn y cwestiwn ac yn ffurfio barn ar ei effeithiolrwydd gan pwyso a mesur yn erbyn ffactorau eraill. Oedd e'n fwy effeithiol, yn llai effeithiol ar rhywbeth arall. Eich nod eto yw ffurfio barn cyson cytbwys wedi i orffen gyda casgliad cryf. Felly fan hyn, eto, effeithiolrwydd. Pa mor effeithiol oedd e? O fewn cyd-destun y cwestiwn, ond eto yn pwyso mesur, nid yn cymharu, yn pwyso mesur yn erbyn ffactorau eraill. Os ydych chi'n ansicr gyda'r pwyso mesur ar graddio, cymrwch cebolwg ar yr cyflwyniadau sydd ar y wefan o flynyddoedd cynt, a mae'n esboniad eitha manwl fyna o rhan yr esboniad o beth ydy pwyso mesur a graddio hynny. Dyw e ddim wastad mor hawdd a dweud, oedd yn fwy effeithiol na hyn, ond oedd yn llai effeithiol na hyn. Mae modd i chi ddweud, oedd yn fwy effeithiol na hyn i rhai grwpiau bobl neu yn ddaearyddol i ardal penodol. Felly mae dangos eich dealltwriaeth ddofn chi fyna yn bwysig iawn. Pa mor arwyddocaol? So fan hyn, mae angen i chi llunio barn ar arwyddocaol. Ystyried y perthynas a ffactorau eraill oedd efallai'r un mor effeithiol neu'n llai effeithiol. A mae angen i chi gynnig hyn ar ffurf dadansoddiad wedi gefnogi'r mater dan sylw a mesur obligiadau hyn. Eich nod fan hyn eto yw ffurfio barn cysol a cytbwys a dod i gasgliad cryf, a mae'n bwysig iawn eich bod chi'n neud hynny.
Pa mor llwyddiannus, o chydig yn wahanol i effeithiol arwyddocaol, fan hyn fyddwch chi'n mesur i llwyddiannau a methiannau. Ond mae llwyddiannau a methiannau yn wahanol iawn i wahanol bobl, ond hefyd o fewn cyfnodau amser. Ydyn ni'n sôn am pa mor llwyddiannus oedd arlywydd? O beth ydy llwyddiant arlywydd? Ydy llwyddiant arlywydd o bosib yn ei bod nhw'n cadw etholiadau a cadw pleidleisiau, a mae hynny'n bwysig i'w hystyried. Felly, sicrhewch bod e ddim mor syml a llwyddiannus iawn neu ddim yn llwyddiannus. I bwy, i ba grwpiau o bobl, beth ydy llwyddiant yn cyd-destun y cwestiwn a osodwyd? Term arall bydd angen i chi ystyried ydy i ba raddau. Felly byddwch chi'n cynnig dadansoddiad wedi gefnogi unwaith eto gan y mater dan sylw, felly mae mor bwysig, fel dwi wedi sôn, i chi drafod y mater dan sylw, achos os chi ddim yn ateb y cwestiwn. A'i mesur i graddfa yn erbyn i bwysigrwydd. Felly, be mae hyn yn ei olygu ydy byddwch chi'n canolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn ac yn llunio barn ar ei bwysigrwydd gan bwyso a mesur yn erbyn y ffactorau eraill oedd efallai yr un mor effeithiol yn fwy neu'n llai effeithiol. A eto'ch nod chi fan hyn ydy ddod i barn gyson a chytbwys wedi ategu gan dystiolaeth ffeithiol. Unwaith eto, fel dwi wedi sôn o'r blaen, mae wir angen i chi ddeall beth ydy i ba raddau. Felly, mae angen i chi fynd ati yn cyd-destun eich pwnc chi, neu eich cyfnod amser chi, mae angen i chi fynd ati i ystyried pa ffactorau eraill fydd yn ymddangos. Gyda'r cymhwyster hon, byswn ni'n dweud dim ond hyn a hyn o gwestiynau posib sy'n bodoli. Dyna ydy y peth gorau am hanes. Dyw hanes ddim yn mynd i newid. Mae wedi digwydd, mae gyda ni'r ffynonellau a yr safbwynt a yr fanyleb yn bodoli. Felly, i raddau, chi'n gallu darogan y fathau o gwestiynau bydd yn codi, a mae hyn yn fuddiol iawn o'r rhan eich adolygu. Felly mae modd i chi fynd ati i greu fel y mapiau eitha cyffredinol yma o'r mathau o gwestiynau gall godi. Ie, bydd y term gorchymyn yn newid. Ie, falle bydd y mater dan sylw o bosib fan hyn a fan draw bydd y cyfnod yn newid. Ond mewn gwirionedd, ond hyn a hyn o gwestiynau sy'n gallu codi. Mae'n wahanol iawn falle i bynciau eraill, lle mae mathau gwestiynau sy'n gallu codi jyst yn hirfaith. Felly, byddwn ni'n mynd ati i wneud hwn gyda grwpiau, achos bod chi'n rhannu syniadau, i wirioneddol deall beth yw i ba raddau. Os mae cwestiwn fel hyn yn codi, beth yw'r ffactorau eraill gall godi? A mae hyn yr un mor fuddiol a ymarfer ysgrifennu eich trythodau. Nawr, mae ymarfer ysgrifennu eich trythodau yn teimlo fel tasg adolygu dibwrpas iawn, achos i beth mae'r traethawd yma, dim yn cyfri tuag at unrhyw beth. Ond wirioneddol, dyma ydy y tasg mwyaf gwerthfawr allwch chi wneud, ydy ymarfer eich trythodau. Ond os chi'n brin o amser, a does dim gyda chi y cyfnod sy'n angen arnoch chi i ysgrifennu traethawd lawn, mae hyn yn dasg, falle'r ail dasg mwyaf ddefnyddiol i chi, sef creu'r gridiau adolygu mwy cyffredinol yma, lle chi'n meddwl am y fathau o termau gorchymyn, i'r fathau o cyfnodau, pa gwestiynau gall godi, a pa ffactorau eraill gallwch chi drafod. A dod i feddwl beth ydych barn chi, cyn hyd yn oed gweld y cwestiwn. Ie, fi'n meddwl taw yr arlywydd yma oedd yr arlywydd mwyaf arwyddocaol yn ystod yr rhyfel oer, oherwydd bod chi'n dod i'r casgliad yna cyn hyd yn oed gweld y cwestiwn, achos mae'n bwysig bod gyda chi'r barn a'r safbwyntiau yma ar hanes. Felly, pan fydd yr holiad yn cychwyn, adolygwch pob cwestiwn yn ofalus, ac eto mae hwn yn swnio fel peth hurt iawn i ddweud, wrth gwrs bod fi'n darllen y cwestiwn, ond mae nifer o bobl ddim. Maen nhw'n gweld y mater dan sylw a falle'r cyfnod amser, a dyna nhw, maen nhw off, maen nhw bant yn sgwennu. A dyna pam dwi yn argymell eich bod chi yn cynllunio flaen llaw. Felly, pan fydd yr arholiad yn cychwyn, adolygwch bob cwestiwn yn ofalus, darllenwch y cwestiynau yn ofalus. Be dwi'n neud, rhywbeth dwi'n ffeindio yn ddefnyddiol iawn ydy, dwi'n darllen y cwestiwn yn y Gymraeg a dwi'n cyfieithu fe yn ymhen i'r Saesneg. Nawr,
Dwi'n mynd i unrhyw beth arall yn y Saesneg, ond mae hwnna'n caniatáu fi i wirioneddol deall y cwestiwn, a sicrhau bod fi wirioneddol yn deall y cwestiwn. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n hoffi wneud. Peth arall gallwch chi wneud ydy uwcholeuo'r prif rhannau o'r cwestiwn. Mae hwnna yn dasg ddefnyddiol iawn. Ac mae'n bwysig iawn wedyn eich bod chi'n ystyried pa gwestiwn i chi'n mynd i ateb. Okay? Ond cofiwch mae yna gwestiwn gorfodol yn adran B. Hefyd, ystyriwch pa gwestiwn chi'n mynd i ateb gyntaf. Nawr, dyma nifer fawr o bobl yn dilyn y trefn adran A, adran B. Os ydych chi'n newid hynny, mae'n bwysig bod chi yn sicrhau bod hynny'n glir iawn yn eich papur ateb. Ond be fysyn ni'n mynd ati i wneud ydy ateb y cwestiwn i chi falle fwy hyderus ynddi. Okay? Dwi ddim eich hoff gwestiwn. Dwi ddim yn brofiad pleserus eistedd arholiad, iawn. Mae lot o nerfau'n gallu cymryd rhan, a chi'n teimlo'n anghofus. Felly mae gallu ateb y cwestiwn i chi fwy hyderus ynddi gyntaf, yn rhoi'r hyder yna, a gadael i bethau setlo, gadael i'r ofn yna'r nerfau yna setlo. Wedyn, pan fyddwch chi'n mynd ati ateb yr ail cwestiwn, chi falle llai hyderus ynddi, fydd y nerfau di setlo, byddwch chi'n gwybod, mae gen i draethawd rili da wedi sgwennu fan hyn, fe allai neu, mae'n rhoi'r hyder na i chi, yr hwb na i chi. Ond cofiwch peidiwch rhoi mwy o amser i ateb un cwestiwn na'r llall, achos ydych chi ddim moyn bod yn sefyllfa lle chi wedi clusnodi falle dros awr i ateb eich hoff gwestiwn, a wedyn ond ychydig o amser gyda chi ateb yr ail gwestiwn, achos cofiwch mae'r marciau yn hafal. Felly, top tips wrtha i, dyma beth dwi'n hoffi wneud, o ddim o reidrwydd rhywbeth sy'n mynd i weithio i chi. Tanlinellwch neu uwcholeuwch yr agweddau allweddol ym mhob cwestiwn, so i ba raddau, y mater dan sylw a'r cyfnod amser. Dyna swn i yn wneud, a dyna sy'n helpu fi, a bys ni wastad yn cyfeirio nôl at y cwestiwn. Jyst dim angen i chi sgwennu y cwestiwn yn eich papur arholiad, mae'n wastraff amser, ond cyfeiriwch nôl at y cwestiwn yn aml. Yn y fideos cyn heddiw, dwi wedi rhoi tips i chi falle sgwennu ymateb dan sylw neu'r term gorchymyn ar eich llaw chi. Mae hynny yn rhywbeth sy'n jyst yn helpu chi atgoffa chi, yn wedi os chi'n berson sy'n dieddol o colli ffocws a colli trac, os mae adborth wrth eich athrawon yn dweud, ti wedi wafflo a ti wedi colli trac, mae hwnna'n tip bach i roi pethau ar eich llaw chi. Felly, yn yr enghraifft yma'n adran B, cofiwch ganolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn, bydd cyfle i chi readru gymaint o ffeithiau phosib a phwrpas ydy y pwrpas yr arholiad yma. Okay. Peidiwch mynd ati feddwl, fi'n gwybod popeth, beth yw'r enghraifft sydd gyda ni fan hyn, mae Llywodraeth Federal yn ystod y cyfnod yma, bant yn ni dyma 1000 o ffeithiau. Nid dyna'r cwestiwn, mae lot fwy soffistigedig. Chi yn ddisgyblion lefel A, felly mae'r cwestiwn yn gofyn i chi i ddefnyddio'ch sgiliau hanesyddol fwy estynedig chi. Ffurfiwch dadl sy'n ystyried perthynas, y ffactor perthynas yma a'r ffactorau perthnasol eraill. Mae hynny yn eto, os ych chi'n cymryd rhyw 5 munud i gyfnodi rheina a meddwl am y pethau sy'n bwysig i chi ac yn bwysig i'r cwestiwn, mae hynny yn fuddiol iawn. Nawr, gyda cwestiwn adran B, mae gofyn i chi edrych ar gyfnod eitha eang o amser. Nawr, be dyn ni ddim eisiau yw bod chi'n mynd, bod chi'n fecanyddol iawn yn eich ateb, bod chi'n mynd yn y 20au roedd hyn wedi digwydd, ac ateb y cwestiwn, yn y 30au oedd hwn wedi digwydd, yn y 40au ac yn y blaen. Yn anffodus, dyw hanes ddim yn ffitio i fewn i ddegawdau bach pert a thaclus i ni fel y rhai sy'n astudio hanes neu'n dysgu hanes. Ond mae angen i chi sicrhau bod chi yn trafod y cyfnod cyfan. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu eich bod chi yn trafod pob un degawd, achos o bosib oedd y Llywodraeth Federal ddim yn berthnasol i ambell i ddegawd fan hyn a fan draw. Ond be dyn ni ddim eisiau gweld yw bod chi'n trafod yn fanwl iawn yr 1890au i'r 1930au er enghraifft ac yn nghofio y 60 mlynedd arall, achos dyw hwnna ddim yn ateb y cwestiwn cyflawn. Yn yr un modd, ni ddim eisiau chi fan hyn i ddechrau gyda'r 30au a trafod i fyny i'r 90au a peidio talu sylw i'r cyfnod fwy cynnar hynny.
Felly mae hynny yn bwysig iawn i chi gofio mwyn sicrhau bod gyda chi gallu ateb y cwestiwn yn ei gyfarwydd, ond hefyd peidiwch mynd lawr y trywydd o edrych ar pethau fesul degawd, achos mae hynny'n fecanyddol iawn. Fel o'n i'n sôn, dyw hanes ddim yn gweithio fel yna, felly dyw e ddim yn berthnasol i chi. A chofiwch, fel yn adran A, i'r ddangos barn gyson, ategu gan dystiolaeth effeithiol, a triwch peidio colli trywydd wrth i chi ateb, a cofiwch, pwysig iawn, i ddod i gasgliad. Felly, nawr eich bod wedi nodi'r ddau gwestiwn byddwch chi'n ateb, gallwch ddechrau cynllunio eich ateb. Nawr, sut ych chi'n cynllunio hynny? Mae hynny lan i chi. Y ffordd dwi'n licio wneud ydy wneud rhyw fras cynllun ateb. Ond mae pobl yn wahanol iawn, mae pobl yn licio wneud mapiau meddwl ac yn y blaen, ond dyna pan mae ymarfer mor bwysig fan hyn. Fe allwch chi gynllunio ar eich papur cwestiynau, achos dyw hwnna ddim yn mynd nôl i cybac. Os wir angen i chi ddefnyddio'r llyfrau ateb, newch siŵr yn glir bod e ddim yn rhan o'ch ateb chi, so rhowch croes a llinell mawr trwyddo fe ar ddiwedd yr ateb. A gallai fod yn ddefnyddiol i chi roi cynnig ar arddull gwahanol, falle o nawr tan yr arholiad, a gweld beth sy'n gweithio i chi. Mae beth sy'n gweithio i fi'n wahanol iawn i beth sy'n gweithio i rhywun sy'n eistedd dros nesaf i fi. So mae'n bwysig iawn fod gyda chi yr cyfnod yma i ymarfer beth sy'n gweithio orau i chi. Felly, dyma enghraifft bach fan hyn, chi'n sôn am y prif ffactorau, y dyddiadau sy'n gwneud siŵr bod fi yn cyfro'r cyfnodau amser cyfan, chydig o cyfeiriad at yr term gorchymyn, sef effaith yn yr enghraifft yma. Nawr, un o'r pethau gallwch chi wneud fan hyn ydy defnyddio'r uwcholeuedd i sôn am pethau oedd yn effeithiol iawn, falle rhai gwyrdd, falle ddim yn effeithiol rhai coch, a falle oedd yn effeithiol ond i rhai grwpiau neu yn fyr dymor ac yn y blaen. Felly eto mae hynny'n helpu chi i allu gweld eich ateb chi'n weledol. So mae hwn yn swn i'n dweud, yn man cychwyn da iawn. A fel o'n i'n sôn, peidiwch mynd trwy pethau fesul ddegawd. Gan eich fod chi'n ymdrin, yn enwedig yn adran B a chyfnod amser sylweddol, dwi'n credu bod yr uwcholeuedd yn ffordd da i chi weld os oes yna patrymau hefyd, os oes popeth yn wyrdd i ddechrau gyda y cyfnod y cynhara. Yn yr enghraifft yma, dyn nhw ddim wedi wneud yn gronolegol, fysyn ni falle yn edrych i wneud pethau ychydig yn fwy cronolegol. I fi, dwi'n licio ateb pethau'n gronolegol, does dim rhaid, ond beth ych chi ddim eisiau yw un hanner yr ateb yn gweud dyma'r holl bethau oedd wedi cael effaith mawr, dyma'r pethau o ddim, achos mae hwnna ddim yn ateb sy'n yn traddodi y cwestiwn. Felly cofiwch ar gyfer uned 3 canolbwyntio ar y cwestiwn ysodwyd. Trefnu eich dadleuon yn rhesymegol fel ei bod yn ffurfio ateb cydlynol. Peidiwch yn newid trywydd yng nghanol y traethawd, mae'n bwysig iawn i gofio. Mae'n rhaid i chi drafod y cwestiwn yn ôl y term gorchymyn bob amser, enghraifft, pa mor llwyddiannus, trafodwch ac yn y blaen. Eich nod yw i llunio barn gyson a chytbwys. Cyson, ni moyn bod yr un ddadl yn treiddio trwy gydol y traethawd, ond yn gytbwys hynny yw bod yn sôn am y cyfnod cyfan, ond hefyd yn sôn am ffactorau eraill. Casgliad, pwysig iawn, dyma y peth dwi yn ailadrodd drosto a drosto. Os chi ond yn ychydig o ddyfyniadau trwy gydol eich ymateb, os ych chi'n gweld bod 5 munud ar ôl yr cloc, sgipiwch i'r casgliad i ddwyn ynghyd eich dadleuon yn eich ymateb cyn cynnig eich ateb terfynol. Fe gewch chi fwy o farciau am wneud hynny na sgwennu paragraff ychwanegol yn trafod ffactor arall, ond heb ddod i gasgliad. Felly pob hwyl i chi, a cofiwch y top tips. Mae croeso chi ail ymweld â'r cyflwyniad yma. Fyswn i'n argymell i chi ail ymweld â'r cyflwyniadau hanes sy'n bodoli ar y wefan hefyd mwyn gweld sut i ni'n traddodi mathau neu elfennau fwy penodol o'r cwestiwn. Diolch a pob hwyl i chi.